Te sen hi bunotte jidu? He? Mejang. Mejang o? Te ei mejangan hi hamot joide bej guri olode huro, huro sorma adar dede noi ni? Ette ole ado adar habile ole hurogun iye ono. Te ibe olode ama adamor iye, ejanye mane te sangadik jane, iben ekkan tar arts. Ei je lui bunona, hallong bunona, ei je mejang bunona, hoite dingire hallong, ja hiju age te hi nang hoide ibeni sangadik dole guri buni jane. Te je bunni baneye hoyekkan jinis mui tomare degebatte jangor. Apatoto idu tar bekkani demand onujayi te baneye. Ekmatro olode ago dino amar hei Changma somajo puroni buro buriune ei somosto jinissani janon. Ajkal jugo posabaune prai no janon ar seni. Te iben muiyo no janong more mui. Tobu ibeni olode amar ei je jador ba hi nang hoide somajor ekkan ekkan gom jinis. Je jinissani loi nahi ago dinottun durinei Changmagun tori ecchon, mane ei somosto jinissani iye banenei hi nang hoide hamot lagei ecchon. Te baneye jinis hoyekkan mui degangor. Ei ye, ibe olode jedei tar goroni. So ye ei hulogani iyeni bek te baneye. Ei hulogani loi hi nang hoide tara soldier-otte ai jedei o. Soldier-ton ei ye. Tara bana dibucche uri thanne hintu iben tara goran. Tar jibika nirbaho, ottad olode jinghani hadana, ei somosto iye buni buni te hai, te sangadik hi nang hoide jane. Te ekka poji sade jede. Hi? Poji sade. Poji sade? I, poji sade. Ba, ei ye sol hengari pojon. So. Wah, thik age. Ei dhan tele uguredi udonne ai, o? Oi, oi. Ei je dhanun utton do hoyekko, o? Ei ibe olode tar goroni jede. Te ikkunu te baneye jinis hoyekkan mui degebatte jangor. Ei ye so amot tole iyeni bek demand onujayi age. Ajkal do parbo doga prai hom. Tobuo parbo doga hom oleyo, mane, midinge doga ar egocche doga bebohar gurinei hi nang hoide ei somosto hallong, dingire, pulleng ba hi nang hoide toloi, ei somosto bekkani jane te. Iye so, bettani ibeni olode bet. Ei bettani mane te hub mon di guri perinei, ei somosto iyegun mane te banai. Te ikkunu ei hallongun bunne do bej diri no lagibo mone gorong tar. Te hoi din lage se ekkan iye, ekkan mejang bunne? Ek dibor, ek dibor. O, ek dibor ole oi bile ekdom shortcut, tar mane te ikkunu goda adot sok boji jeyonnoi toro. Te ei jidu te bana hi nang hoide ecche ei mejang buni jane bilinei noi, ba ecche toloi hallong buni jane bilinei noi, se bara te onekkani tar iye age, geng holi hole ek nombor te. Geng holiyo jane, ubogido jane, jehetu puroni amolo buro. Te senottei ta jibonot onek rohoccho guri ecche. Senotte te hoye ba ta moide hoi ekkan hoda ami ekku sunibong. Jidu geng holi gei olek amare sunebo. Jidu idot aini. Jo idot thebo mone gorong, hintu ekku ekku somoyo lage, tobuo mane te geng holi hole jane, ubogit holeyo jane te. Ekdom expert te. Iye so, iyeni ole hintu harigoro ham. Sob jone no janon ei hamani. Te ama Binimasor adamot hoijon agonne ei somosto ham jani? Ekmatro te. Te goda adammigunore palatte ikkunu. Lagile, lagile thai du. Ecche toloi buno ho, hallong buno ho, lagile thai du ejaborede. Te igun olode amar sante ei janye buro buri ba ei janye manuchun amar somajot sangadik upokari, upojogi. Ecche huju annegoi, darbo annegoi, ton patto bade hallong, pulleng somosto te supply gorede. Hintu nabile ekkur tenga loi, seno noi. Ekdom bettun sosta ta jinissani aro. Ekdom doge ole maganayo de, sanye ba hotte gore de. Tobu ikkunu tattun geng holi do te ekdom ba ubogit sanye ekkan jane. Gei sunebo nahi amare jidu. Tobu na ekko somoy lakke sedong. Jidu? He? Somoy lakke sedong nai. Hudu pat jandung. Ei, iye so. Sauri jange de Hodom Pal. Hondoli nodit pelle dorom jar daru doli son baul. Iyanjuri hade bai, oi holo bo jonoma ol. Ol, jonoma ol. Jonoma ol. Bah! Bah, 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 bah. Muro de edainya habile Bangladesh-une bacchon pedainya purbo jonmo sadon bujo edainya. Bah. Sorasori ol bitti raja ola doloitti Borma baniye siritti. E anya sona rongo no dele heri hade bo. Bah. Amor jitti. Bah. Odo. Etto janana degoni bab-bei ma-bon lok. Te ibeni olode te abatate ekka guri sample dilo de amare. Emen ami ek somoyot iyeni rongo rohoccho guribonge aro. Se somoibo mui tomare jo ek somoi degemi, tani anim mui se somoibo. Te ama jidu tomare, tomare do mui degelung hi hi jane, hi hi mane tar arts age seni bekkani degelung. Iben olode tar sigon ghor, jai hok, te tar goroni loi bana than tara dijone, bej poribar dangor noi tara. Bana dijon tara. Ei ye ibeni. Mane tar iyegan ai.